Bonzour, ki fek zwenn nou la bomaten. Ozordi i Lazournen Enternasyonal pour bann ners ki ganny enkli ansanm avek bann fanmsaz. Alors, nou pe onor zot sa lazournen, zot ki bataye toulezour, zot ki bataye, parey nou dir, zot ki lo frontline. E la, an se moman, nou annan sa sitiasyon COVID-19 ki la dan nou pei. E alor, se nou bann ners, nou dir zot sapo ozordi. E alor, sa topik konversasyon ozordi, se Madanm Gillian May ki zwenn nou, ki Chief Nursing Officer kot Departman Lasante, ki zwenn nou pour donn nou en pti pe leklersisman e osi lo bann aktivite ki ti sipoze annan, ki pou donn nou en pti pe plis lenformasyon lo nou bann ners. Alor, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Madanm Gillian May, bonzour. Bonzour. Konman ou sava la bomaten? Byen, mersi. Etan donnen ki bann ners, zot lasante i byen? I tre byen, mersi. Nou pe koz lo Lazournen Mondyal pour bann ners, apre i annan sa bout fanmsaz ki ganny enkli zot osi. Alor, sa nou koz en pe lo sa bann ners avek bann fanmsaz ki travay, parey mon'n dir, bataye toulezour, e sirtou la, zot kote, sirtou bann fanmsaz, zot osi, zot bout i tre, tre enportan, me etan donnen ki annan sa COVID-19, nou annan nesans ki arive dan menm letan ki annan sitiasyon COVID-19, annou koz en pti pe lo la. Well, mersi bokou pour donn nou loportinite pour nou kapab ozordi raise, ankor kontinyelman raise profile e zimaz bann ners e sazfanm isi Sesel. E ozordi i zot lazournen, bann ners. E la, semenn pase ti lazournen, le 5 Me, ti lazournen pour bann sazfanm. Etan donnen ki nou, nou napa bokou sazfanm, alor, tou le lannen nou fer li en fason kot nou selebre toulede ansanm, akoz i swiv en semenn apre. E mon a pran sa lokazyon pour mon swet tou bann ners isi Sesel e ki pe travay isi dan pei Sesel, enkli bann ners ki dan prive, e osi bann sazfanm, en bon lazournen. E a se moman, mon pli anvi remersi bann ners e sazfanm ki la lo frontline, ki pe travay avek bann pasyan ki, parey ou konnen, in ganny COVID-19. E osi bann ners ki'n travay lo ward, dan kominote pour kontinyen servis, pour nou kontinyen donn servis e lasante nou bann dimoun isi Sesel. E mon dir en gran mersi pour zot tou, e pandan sa letan ki nou'n travers sa pandemik COVID-19. Osi, mon pou zwenn ansanm avek Madanm May la bomaten, sapo a tou bann ners ki pe, parey nou dir, bataye ansanm. E nou pou reisi, nou pou ganny laviktwar, me kontinyen fer sa bon louvraz, sa bon louvraz merveye ki zot pe fer e pou kontinyen fer. E Madanm May, WHO li, in dedye sa lannen, sa lannen 2020 ki nou ladan, pour bann ners, zisteman, avek bann fanmsaz, oubyen sazfanm. Annou koz en pti pe lo la, ki vreman son lobzektif? Well, lannen pase, dan World Health Assembly ki ti fer Geneva, zot ti pran en rezolisyon, tou bann health ministers ki ti deza la pe reprezant zot bann pei e enkli Sesel, zot ti deside sa lannen 2020 pour dedye en lannen antye pour bann ners avek sazfanm. E sa in fer li sa lannen akoz pour commemorate pour laniverser Florence Nightingale ki ganny 200 an sa lannen. E parey zot konnen, Florence Nightingale ti en pioneer dan nursing, en dimoun ki'n kit son legend deryer. E ziska ozordi, nou ankor pe adapte son bann model ki ti servi letan i ti pe fer nursing. Alor, sa lannen ti ganny dedye akoz Florence Nightingale i ganny 200 an. E pandan sa lannen, WHO ti le raise en pti pe profil bann ners ek sazfanm, akoz dan lemonn antye i ankor bezwen, gran bezwen bann ners ek sazfanm pour dan servis lasante. E nou ti ganny demande pour nou osi isi Sesel, pour nou kapab partisip dan sa lannen ek bann aktivite ki vizavi, ki regard en pti pe louvraz ners avek sazfanm. Parey ou konnen, an Fevriye, nou ti launch nou Year of the Nurse, nou ti fer Avani, nou ti ganny en gran nonm ners avek sazfanm ki ti la, ki ti vin attend, e osi nou ti osi annan serten bann ners dan prive, Nou ti annan bann nurse ki ti deza devoue zot letan, zot bann retired nurses ki ti la avek nou. E nou ti annan loner sa zour pour nou osi resevwar Prezidan ki ti avek nou pour en pe letan pandan sa louvertir launching Year of the Nurse. E bann aktivite ki nou ti sipoze pe fer pandan lannen pour nou raise en pti pe profil bann nurse, i regard en pti pe, nou ti ganny de trwa lobzektif pour travay avek. E en lobzektif ki nou ti pe deside travay avek, i regard en pti pe potansyel nou bann nurse ki kapab demen vin bann nurse leaders. E pour sa, nou ti osi pe regard pour nou kapab bann zenn nurse, pour nou kapab fer training, pour ekip zot avek management ki demen ler nou annan en pool of bann potential nursing leaders ki demen nou bann nurse managers ki pe pran zot retret, nou pa bezwen, nou ava annan nou pool of nurse leaders ki kapab take over. E osi, en aktivite ki nou ti pe deside fer pandan sa lannen, i en kanpanny ki nou ti pou ganny en reprezantan sorti Scotland ki ti pe vini pour nou kapab fer en kanpanny lo compassion in nursing practice. Parey ou konnen, nou annan en kantite konplent defwa ki nou gannyen. E parmi sa bann konplent ki nou gannyen, nou vwar ki en kantite dimoun i regard bann nurse konman bann pilye lasante, me selman at the same time, nou annan serten weakness ki nou remarke, ki pa bokou, me selman par egzanp konpasyon. E dan tou servis ki ganny amelyore. Ki kapab ganny amelyore. Petet en defwa ki nou pa pe regarde, se ki akoz petet nou very task oriented, konmsi nou pe travay bokou, e bann louvraz ki nou pe fer i an plis ki nou sipoze pe fer, e nou oubliy en pti pe sa konpasyon. So, sa lannen nou ti pou lans sa kanpanny, zour Nurses Day, pour nou kapab ranforsi konpasyon dan tou keksoz ki nou fer pandan lannen. Mon mazinen COVID-19 in enteronp laplipar zot aktivite ki zot ti pou anvizaze fer sa lannen. I annan keksoz ki zot pou aziste kanmenm sa? Well, parey ou konnen, Departman Lasante pe dekouraz bann gran gathering e nou, konman sa role model, nou bezwen osi set legzanp dan tou servis kot nou annan bann servis ki nou pe delivre. E sa lannen, i enposib pour nou kapab fer bann aktivite ki nou fer bann large gathering avek bann ners ek sazfanm. Alor, nou pe espere ki COVID-19 i vin stab pandan lannen e nou pou repran avek nou bann aktivite ki nou'n deza progranmen pour nou fer pour lannen ners avek sazfanm e osi pour Nurses Day. E savedir ozordi, etandonnen ki i sa lazournen, zot lazournen, savedir napa gran, gran keksoz? Non, nou napa gran aktivite parey mon'n dir, akoz normalman nou fer bann konferans, nou fer bann aktivite dan klinik, avek bann ners, dan kominote, I mean, dan lopital, nou fer bann workshop, de trwa aktivite ki nou fer, me selman sa lannen nou bezwen ralanti pour nou regarde konman COVID-19 i ale, me selman si tou keksoz i mars byen parey i oke la, then and again, nou pou bezwen rekonmans nou bann aktivite ki nou'n kit dan semen. Madanm, me a ler aktyel la, ou annan statistik kantite ners zot annan antou isi Sesel? Wi, avek Council, Nursing Midwife and Nursing Council, nou annan 828 ners ki anrezistre avek sa Council. Parey ou konnen, en ners pour li travay, pour li pratike, i bezwen en license. Dan sa 828 ners, nou annan 666 ners ki'n deza annan en license pour practice, e zot pe deza pe practice. Ladan, nou annan 558 ki anploye avek servis piblik e 88 i anploye avek prive. E osi, nou annan 102 ners ki'n retire, me selman zot ankor lo rezis Council, Nurse Council avek sazfanm. E tou i Seselwa, non? Non, nou annan apepre 100 expatriate nurses ki nou'n recruit dezan pase, e sa osi i enkli ladan. Eski ou pou dir la, sa ki zot annan i sifizaman, i ase, oubyen zot pe bezwen ankor? Well, mon pou toultan dir ki nou pa kapab dir i sifizan, i ase, or i pa ase. Akoz byen boner sa lannen, nou ti'n lans lo en workforce, nou ti pe fer en workshop pour regard en pti pe workforce dan Minister Lasante. E parmi sa, nou ti pe fer osi pour bann nurse, pour regarde ki nou kantite nurse nou annan nasyonal isi Sesel. E sa nou ti pe ganny led avek WHO. Nou ti'n fini konmanse, e nou ti pe konmans par faz. Tan ki nou pa fini sa legzersis, nou pa pou kapab dir, wi, nou annan sifizan nurse pour travay avek pour le moman, or nou napa. Akoz, parey ou konnen, nou bezwen annan levidans ase pour dir, wi, nou annan ase, nou pa bezwen ankor nurse isi Sesel. E osi sa legzersis nou ti pe osi fer prozeksyon lo konbyen nurse nou pou bezwen petet dan 5 an, ouswa konbyen nou pou fer, nou pou recruit petet pour al NIHSS dan 5 an. So, sa legzersis in arete dan milye semen, parey ou konnen, akoz COVID-19, in enteronp tou keksoz, met tou keksoz lo poz. Wi, in met li lo poz, me selman mon pe dir ou ki, tan ki nou pa fer sa legzersis, nou pa pou kapab donn en defini nimero. Me selman dapre nou statistik ki nou ti fer, nou stand set nurse a 1000 dimoun dan popilasyon isi Sesel, ki ekivalan avek bann OECD countries. Therefore, nou a sa nivo pour le moman. E sa i nou statistik ki nou annan, letan nou regard kantite nurse ki nou annan e konpare avek nou popilasyon. Kan ou dir OECD countries, zis nonm en pei, zis pour nou benefis bann dimoun. En de pei Lerop, sirtou de pei Lerop. Benefis bann dimoun la bomaten. Si ou pou pran en zour tipik pour en nurse, en zour bomaten, ki mannyer son workload i ete? Well, i depan kantite pasyan ki annan, ki kategori pasyan i annan, i annan pasyan ki endepandan, i annan pasyan ki depandan, e ou bezwen diriz ou louvraz, planifye ou louvraz ler ou arive bomaten. Akoz nursing i dinamik, parey lasante i dinamik, nursing osi i dinamik, akoz ou kapab pe plan pour ou vin travay dan sa fason bomaten, me ou plan i kapab kas net avek, par egzanp, en emergency, i kapab kas net avek kondisyon pasyan, i kapab kas net avek en admisyon en pasyan. So, ou pa kapab tro byen dir, me selman lamazorite, ler ou vini bomaten, ou pran rapor, setadir ou regarde kondisyon ou pasyan letan ou vini, ki kondisyon zot ladan, pour ou kapab planifye ou louvraz. E byensir, pandan lazournen, ou fer sir ki pasyan i konfortab, ou fer sir ki pasyan i napa douler, ou fer sir ki pasyan pe manze. Si pa pe manze, ki nou pe fer pour sa pasyan, pour li kapab annan son nitrisyon, nou asiste dokter letan pe fer round, nou donn latizann, nou koz avek relatives pour fer konnen ki pe arive avek zot bann dimoun. Sa i en pti pe bann aktivite ki vreman nou fer, parey mon pe dir ou, i depan kondisyon pasyan, ki kantite pasyan, ki son kondisyon, i bezwen en total care, kot en nurse i bezwen donn li tou keksoz, fer tou keksoz avek li, or en pasyan ki endepandan. Ki endepandan. La, avek laparisyon COVID-19 ki'n vini, met en poz, standstill, in fer son pake problenm, e tou keksoz, mon kapab dir, la, dan nou pei, mon pou dir en pe stabilize, me selman, letan i ti en pe pli grav ki sa, dizon, Mars, parey Mars, lo kote lopital li menm, ti annan bann mezir, restriksyon pour vin vwar viziter, vin vwar zot dimoun. Me lo kote, annou pran lo kote bann sazfanm, kot labour room i konsernen, mon pa konnen si zot in met bann mezir, akoz toultan ti annan dimoun ki ti asiste sa bann madanm ler pe al ganny baba dan labour room, zot ti vin avek pour donn nesans. Eski la zot in met okenn restriksyon, oubyen i ankor parey avan? Wi, aparaman partou Minister in met en restriksyon avek kantite viziter ki vin vwar pasyan, ouswa ki vin akonpanny pasyan. Par egzanp, nou pou regard antenatal clinic, kot bann madanm i vin konsilte, normally zot vin avek zot boyfriend ouswa zot msye. Nou ankor ankouraze sa. Me selman problenm se ki ler zot dan waiting area, knowing ki antenatal clinic an se moman i pe anba renovasyon, klinik in mont anler lo maternite 1. E prezan lespas kot waiting area deor i en pti pe tro pti. So nou pe dekouraz bann madanm ki pe vin konsilte anmenn mwens dimoun avek zot. E sa i ede pour redwir lakantite dimoun ki nou pe cater dan waiting area, akoz si nou pe fer social distancing, nou pa kapab met tou dimoun asize obor kanmarad. E landrwa kot ultrasound, kot antenatal care pe ganny fer, i limite. Alor, nou dekouraz en pti pe sa. Me selman lo kote labour room, nou les en dimoun vin, sa ti en keksoz normal, nou les sa dimoun ki sa madanm i prefere avek pandan son letan ki dan labour room. So sa i ankor reste parey. Ki mannyer zot promot lasante e byennet bann madanm ansent, osi byen ki bann pasyan postnatal? Well, parey ou konnen, bann sazfanm, zot annan, zot scope of practice i diferan avek en ners. En sazfanm, son responsabilite i bokou plis ki en ners. Akoz mon dir sa, i akoz nou servis ki nou donnen lo kote maternite i very well midwifery led. Setadir, ler nou koz midwifery led, sa madanm ki ansent, i vin war sa sazfanm kan i konmans ansent, i kapab war dokter zis en fwa petet pour fer son premye legzaminasyon ouswa pour fer ultrasound. I kapab pa war dokter ankor toudilon son lansentman letan i pe konsilte, si napa okenn problenm. Ariv dan labour room, si napa okenn risk, si napa konplikasyon dan lansentman, i pou osi war en sazfanm ki diriz son lakousman e ziska ler i delivre baba li tousel, amwen i annan en konplikasyon, la kot dokter i ganny apele. E osi lo kote postnatal, pasyan i ganny mont anler postnatal, e sa sazfanm ki devan lo sa frontyer pour okip en madanm avek son pti baba. Me par kont, nou bezwen dokter si i annan okenn konplikasyon, e osi dokter dan bomaten i fer round, i war sa bann pasyan. Me selman, lamazorite letan, i bann sazfanm ki pe regard sa bann manman ek sa bann pti baba, e an plis ki sa, bann sazfanm osi i okip lafanmir antye ki pe, sirtou sa manman ki pe vin ganny pti baba. Mon tann ou pe koze, konbyen sazfanm avek en manman ki pe al fer lakousman? Well, ordinerman, nou napa ase sazfanm pour le moman maternite. E nou pe deza annan en pti group sazfanm ki pe etidye la, pour zot ganny zot sertifika konman sazfanm, diplonm konman sazfanm. Mon pou kapab dir petet, normalman, i sipoze en manman avek en sazfanm. Si prezan ou annan en healthcare assistant ki'n kalifye dan maternite, lo kote maternite, la ou a kapab dir, ou kapab pran de madanm ansent ki pe vin ganny baba avek en sazfanm avek en healthcare assistant. Me knowing ki isi Sesel, nou healthcare assistant training i zeneral, alor nou pa pou kapab fer sa norm. E akoz nou napa bokou sazfanm, nou midwife ratio i en midwife avek de pasyan ki dan labour. Me selman, as much as possible, ler ki nou pa busy, nou fer posib pour nou annan en madanm ki pe ganny baba avek en sazfanm. I deza bokou letan ou pe gete en sazfanm avek de manman. Well, i bokou, wi, me selman si nou annan, par egzanp, nou annan staff ki travay lo antenatal ward, si labour room i busy, nou bezwen kit antenatal ward pour nou okip bann pasyan, bann manman ki dan lasal lakousman. E nou fer li en priyorite, nou balans priyorite kote nou sipoze pe donn plis swen. E osi, lamazorite antenatal ward, nou napa sa kantite pasyan. Laplipar sa bann pasyan i mwens ki dan lezot ward. Savedir pour en fanm saz, ki bout pli challenging ki annan pour li? Well, parey nou pe dir ki nou napa bokou. E dezyenmman, petet spesyalizasyon dan serten domenn, parey globalman i annan, par egzanp, dan kote Lerop, en sazfanm pour fer ultrasound, nou annan bann sazfanm ki enterese pour fer, me selman nou pa ankor ariv sa nivo pour nou kapab konmans entrodwir li Sesel. E osi, nou challenge i petet en kote lo spesyalizasyon at a master's level pour dan midwifery. An se moman, nou annan zis de nou ki spesyalize dan midwifery and women's health lo en master's level. So sa i en lot challenge akoz letan nou bezwen bann lecturers dan midwifery, nou bezwen annan zis enn pour le moman, e nou annan en lot sazfanm ki understudy avek sa enn ki nou annan pour le moman. Kote training i konsernen, sirtou pour bann ners, tou ners, mon kapab dir an zeneral, eski kot zot training i konsernen, eski zot azour, ouswa i annan bann refresher course, bann nouvo training ki zot pe bezwen attend, omwen si online, pour zot zis met zot azour avek ki pe pase dan lemonn lasante? Wi, nou annan, e pa zis pour sazfanm, me pour ners an zeneral, akoz parey nou'n koz lo la, en ners i bezwen annan en license pour li practice, e sa license i ganny renew tou le 3 an. Si ou bezwen annan serten kriter ki pou kapab redonn ou license, enn sa bann kriter i continuous professional development, kot ou bezwen oblize fer serten devlopman personnel pour montre ki ou'n azour avek serten devlopman ki annan dan kote lasante, azour avek pratik ki pe ganny pratike an se moman lo kote nursing avek sazfanm, pour ou kapab ganny sa license pour practice. So sa i en lobligasyon pour tou ners avek sazfanm. An plis ki sa, Minister Lasante i osi donn bann in-service training ki nou fer. E sak unit osi, zot nurse managers i sipoze pe ede pour devlop zot bann dimoun a zot nivo. E nou annan sa bann continuous professional development ki preske tou le mwan nou annan dan lannen, kot nou fer sir ki nou bann ners ek sazfanm i azour avek devlopman dan nursing e midwifery. E madanm, mon a demann ou sa kestyon, ou menm ou, konbyen letan ou annan dan Minister Lasante? Well, mon annan apepre 36 an dan Minister Lasante. En bon pti pe letan sa. En bon pe letan, e parey ou konnen, mon domenn ti, mon ti en sazfanm toudilon mon karyer, e mon'n menm fer mon masters a sa nivo, e sa i en keksoz ki mon pasyonet avek, lo kote midwifery. Etan donnen ki ou ansarz tou ners dan Departman Lasante, i pou fors mwan demann ou sa kestyon an se ki konsern sitiasyon aktyel la avek COVID-19, i annan sa bann ners ki'n vini sorti Kenya ki dan karantenn. Letan zot fini zot karantenn, en pti pe zot louvraz, ki mannyer zot pou travay? Well, pour le moman, sa bann ners ki'n vini, nou ankor pe, as chairperson council, Nursing Council avek Midwife Council, mon lo sa komite ki pe revwar bann dokiman ki sa bann Kenyan nurse in anmennen. Parey ou konnen ankor, pour kapab pratik sa profesyon, ou bezwen annan en license, ou bezwen anrezistre avek en council. No matter kote ou ete, ki pei ou sorti, ou bezwen annan en license, ou bezwen anrezistre avek en council. So, sa bann nurse ki'n vini, nou pe fer zot prosedir pour regarde whether zot kalifye, or zot meet kriter ki nou demande pour zot anrezistre avek council e osi pour nou kapab donn zot en license pour practice. Once nou fini fer sa, council prezan i donn zot zot license. Se Departman Lasante prezan ki pou vwar kote zot bezwen i ete pour nou kapab met sa bann nurse. Parey ou konnen, pour le moman, nou'n hold on avek tou konze annual leave pandan sa lannen letan COVID-19 in vini, akoz nou'n bezwen deploy staff, setadir bann nurse ki ti pe travay lo ward, dan klinik, nou'n bezwen deploy zot en bon pti pe, nou'n deploy zot pour zot al travay avek bann pasyan direkteman, avek dan karantenn. So, nou'n bezwen aret tou konze anyel pour nou kapab annan bann nurse pour travay, pour kontinite care, e osi pour ede avek COVID-19. E sa bann nurse, definitivman, zot pou bezwen, en kantite burnout la at the moment, akoz zot pe kontinyelman travay san repo. Definitivman, nou pou bezwen kapab regarde dan ki fason nou pou bezwen anvoy sa bann nurse konze e anmenmtan absorb sa bann Kenyan nurse ki'n vini, dan ki landrwa nou kapab met zot. E parey ou konnen, Ler ou nouvo dan en pei, ou bezwen konmans aprann. E sa bann nurse i pa isi pour bokou letan, i zis pour 3 mwan. Zot la zis pour 3 mwan. Zis pour 3 mwan. E depandan lo nou servis, kantite nou needs, then nou pou bezwen regarde whether nou pou prolonz zot, pour zot reste. Parey mon dir ou, nou bezwen anvoy bann nurse konze, akoz zot in travay lannen antye, nou pa'n kapab donn zot konze. Alor nou pou bezwen travay vizavi pour fer sir ki bann nurse i al konze e ganny repo osi, ki zot kapab retournen e donn sa ki zot bezwen kapab donnen maximum. Savedir sa bann nurse Kenyan, once ki zot sorti dan karantenn, zot la pour en peryod 3 mwan. Savedir, eski ou pe dir pour dir nou bann nurse aktyel ki lo frontline la, pandan sa 3 mwan, zot tou, laplipar zot tou, zot kapab pran pti konze? I depan ankor lo sitiasyon, lo Public Health Commissioner, parey ou konnen, Dokter Gedeon ki pe lead Departman Lasante dan sa pandemic COVID-19. E nou annan en komite ki regard sa bann keksoz. Alor, nou bezwen esper go ahead avek sa komite ki pe regard COVID-19 pour nou regarde sitiasyon, si nou kapab konmans anvoy bann nurse or lezot kader pour pran zot konze. Parey ou konnen, i depan antyerman lo sitiasyon pei, konbyen i ete, pour nou kapab fer desizyon lo la. Mon konnen ou'n dir mwan bomaten ou pe bezwen ale, i annan en landrwa ki ou bezwen arive avan 8h30. Me avan nou terminen, petet mon ti ava zis dir ou, etandonnen ki ou Chief Nursing Officer dan Departman Lasante, en mesaz pour ou bann nurse ki tonm anba ou portfolio, anmenmtan avek ou bann sazfanm, en mesaz pour zot, vi ki zot lazournen la ozordi. Well, parey zot konnen, nou pa'n zis swazir sa profesyon akoz i fasil. Nou'n swazir sa profesyon pour nou fer en diferans dan lavi tou bann dimoun isi Sesel. Alor, mon demann bann nurse ek sazfanm, annou montre sa diferans ki nou kapab fer dan lavi tou bann endividi isi Sesel e osi bann fanmir, akoz an se moman, ler nou pe regard COVID-19, nou'n ganny en kantite, en kantite remersiman. Nou'n ganny en kantite, nou profile nurse avek sazfanm in vreman eleve e pep Seselwa in montre nou sa respe vizavi sa profesyon. E nou ti a kontan sa i kontinyen. E nou pe osi fer osi bann nurse konpran ki nou profile in mont en kantite an se moman la avek sa COVID-19. Annou kontinyen lo sa menm laliny, annou montre ki nou kapab fer diferans dan lavi nou bann dimoun isi Sesel, akoz this is what we are here for. So, sa i mon mesaz pour zot e mon swet zot en bon lazournen e nou bann aktivite pou kontinyen si COVID-19 i permet nou pandan lannen. E pa in ler pour li ale sa COVID-19 la, Madanm Mer? Well, i en keksoz ki en pe difisil akoz lafason ki i transmet e letan ou regard dan pei deor, i en keksoz ki pa pe arete an se moman la. Alor, though ki nou napa new cases, nou bezwen toultan reste alert. Sa ki pli bon, se ki nou pa ankor ganny okenn ka lanmor isi Sesel. Wi, nou pa ankor ganny okenn ka lanmor akoz, enn, nou sistenm lasante, letan nou'n, par egzanp, sa pasyan ki ti tre malad, in demontre osi konpetans nou bann dokter, konpetans nou bann ners, konpetans larestan nou bann travayer lasante pandan sa letan difisil, e ki nou'n able achieve redonn sa msye son lasante, e la ozordi nou kapab dir pour dir i byen. Mwan ankor, mon pou dir sapo a tou bann ners, nou war zot devosyon, zot konpasyon, kantite bataye zot bataye. E nou ava termin ek sa en teks, Madanm May i dir, bonzour Carole, bonzour osi. Atraver Madanm May, mon oule swet tou benediksyon pour tou bann ners dan Sesel. Personnelman, mon'n remark zot devosyon e konpasyon dan lopital Sesel, ki swa Duffus Ward e Hermitte, pour zot tou ki la pour akonpanny lavi avan nesans, pandan e menm apre lo lili pour lanmor, en tre, tre gran mersi zot tou. Sa en dimoun ki'n text sa bomaten. Mersi bokou, e mon ti a kontan osi dir osi mersi pour sa madanm ki'n text. E sa i bann keksoz ki nou bann dimoun, nou bann ners, nou bann sazfanm, i ase pour zot sa. En remersiman, en soutyen pour zot kontinyen sa batay. Mersi pour ou soutyen la bomaten. E alors, parey nou dir, nou swet tou bann ners en bon lazournen ozordi. Tou bann ners, sazfanm, zot, tou bann travayer lasante an zeneral, zot pe fer en travay merveye, parey mon dir, kontinyen sa bon louvraz. E Madanm May, mersi bokou pour fer en pti letan la bomaten, menm nou nouvel ki'n long, e in pran en pti pe nou letan, me selman mersi bokou. Kot ou pe ale, mon pou dir ou bon kouraz, mon konnen travay i la, me toudmenm pas en bon lazournen ozordi. Mersi bokou. E pourkwa pa, nou solider avek nou bann ners, nou onor zot sa lazournen ozordi atraver sa en pti sanson. Mon ti solidarite, reste solider dan mentenans nou distans sosyal. Sa kouronn pa pou dezarmoniz nou larmoni. Si zanmen dan listwar nou'n deza lay sa moman pour nou inifye. Annou zwenn ansanm konman en sel fanmir. Nou pa'n envit li, me COVID-19 in debak isi. Annou senm kouraz pour tou sa ki dan bezwen, sirtou bann ners e bann dokter. Ki lo fron batay pe riske zot lavi pour sov lavi nou frer ek ser ki'n ganny afekte. Oh wi, Seselwa, solider, Seselwa, solider. Montre nou solidarite. Koste zepol ansanm, annou inifye. Nou dan menm bato, sinon nou tou nou pou koule. I pa letan pour nou rod en ledo pour met blanm. Annou met nou diferans de kote. Swiv lenstriksyon bann profesyonnel. Annou konbat e defet sa vilen viris. Sa viris i pa diskriminen. I pa get kouler, i pa get ni ras. Zis i atake san okenn pitye. I pe senm lafreyer partou dan tou kwen lemonn. Annou montre nou lapartenans konman en nasyon ki byen rezilyan. Annou ansanm sirmont sa defi. Sa i moman pour senm lanmour e larmoni. Oh wi, Seselwa, solider, Seselwa, solider. Montre nou solidarite. Koste zepol